Han er med. Ja. Ja, det er godt. Jeg tager til låna. Nu er han okay. Hvad er han? Han ja. Godt, Gertis. Jeg tager til låna. Er det tårast? Ja, jeg har så mye vindur. Góðu gestir, þetta er Gunnar og Frank og Daniel. Já. Og þessu lélega gæði, veist. Lappa. Þykir þér og svaka saknir. Þannig að ég alveg að leita að mat. Helvítið. Þú veist ekki betra að horfa á þetta, segir því svona. Það er ekki hristið gæði. Sko, við erum að halda á þessu. Við erum svo prós. Hann er að horfa okkur. Hann leita okkur. Hann horfði á Gunnar. Nei, Gunnar. Nei, það sést ekki. Það farið ekki. Hann satt bara blátt. Já. Svarnir. Líði, líði. Svo ég okkur. No prep. Það er til Lóa. Getur þú sumað þess nefnir? Nei, nefnir. Ok, verið. Ja, det är ju man är. Vad var det? Så ni ena? Ja, det var ju David. Hon aldrig kör nu. Vad är sen? Sen spår han flyger. Det är ju spår. Han kokar. Han var såna flygande kokar såna appisnig gula kok. Det är som att han bara ger mig fodder med. Nej, vi sa detta. Jag tar ju fick annars men tar ju så lite. Men nu släpper han. Helvete. Det är tajlor. Hvað er lóðan? Sjö, það eru tvær lóðir. Ég læri hann að taka hennar út á skýrin. Hvað er það? Veit það ekki. Mámur. Þetta er veið í bella. Ah, sann! Veit hvað það? Borðu. Eftir æða þá. Þetta er ekki veit. Þetta er æða þá. Það er ekki sem að kall pínið það ekki. Það er helling að það er pínið. Það er ekki öðvöld. Alltaf búin að þú sjóðum. Ég verð til að bara skjóta mig nefn, bara bam. Hæ. Hæ, sér ykkur mig. Reyna að ná þess, ekki taka endilega kyrrmyndir, hendur reynda að ná bara hreyfimyndum. Það er skellur á það. Það er það sem við erum að mokki. Það klippur burtuð að djarfast, ekki sant? Svo fólk verði ekki hneigsla. Óðinshani. Óðinshani? Er ekki Óðinshani? Nei. Þetta er til. Það er sjá. Það er sjátt af mér. Það er það. Það getur svona klift í smástað sem frýstir allt og sjátt þetta. Bara að finna þetta kæð. Gefa, ok. Ég finn þetta. Við erum að því. Góðu stoppið lengi við, það náði góðu undir hann. Nei, ég finnst það. Þetta er klippað á út það. Og gæst og látt. Hann er þeir. Fyrst, baði. Það fungi læti. Ekki hlupa. Get far. Gaman að fylgjast með gæs fór hann í vatni. Það er líka mjög. Það er gaman að taka reyna að stoppa þér smá stund hjá hverju. Það er svo að sjá hvað hann er að gera.
að sjá hvað þeir eru að gera. Já. Rast. Okay, þeir eru að beita, þeir eru að býta síkjamanan yfir sem er satt á að karfa mín. Því fyrir ég að vaksa. En þetta er stofgrönd þarna þessi sem er með rassun upp í loftið. Og svona, þetta, hún er kallar hálkafari, hún kann ekki að kafa. Stokkvöndir kann ekki að kafa, hún bara... Þessna fyrir hún bara hálf niður. Þessna fyrir alltaf hálf niður, já. Svo eru aðra rendur að kafa. Ég sé þetta. Ég finn að það. Hættu. Hættu! Hætta með mér. Hjörna er. Birgitta! Ertu gaman? Ég veit það. Ættir Stefán. Ég hann á geggjæri mynd. Ekki reyfa, það var þetta alveg kjört. Nú voru þeir að labba, þetta er aðeinslega. Hvað þú sjá því hérna með skjánum? Þetta er skjánum. Þeir eru eiginlega alveg eins og... Nei, hvað ekki við? Bara horfa. Þeir eru alveg... Þeir eru Stefán að hætta að hlaupa fyrir. Enda leikt hún að fá fyrir. Hún var svo kvítið. Það er minn í vélni, það er fjögur ekki sem það er minn í vélni. Nei, það er tveggja. Ræðir, sjáum við hvað veistu hvernig við gera. Já, þeir eru að reyna að fá sér upp á borða. Nákvæmlega, sjáum við að rífast. Það er kemur sandlóa líka, lappar inn í. Þetta verður gaman að fá svona mynd, ekki hreyfa hana mynd. Ég er hann að fá þegar eitthvað flýgur. Já. Eða láta það fljúga? Já. Krakkar. Mamma, má ég fara ofan í fjöruna? Má eitthvað hlaupa hann í fjöruna og láta það fljúga. Ekki fyrir vélina, sann. Alltaf með fyrir. Vertum kjöra alltaf með vélina og á saman stað. Ekki kjörst og borðið eins og gerðið. Nei, ekki fyrir vélina, please. Já, hljófið, sjálfstu. Já. Ég fannst döður lundi. Sjáttu ekki vel. Sjórinn er að koma um land. Tjaldur. Veitum hvað tjaldur er að gera hana? Sjáttu, sjáðu! Hann er að snyrta sig. Áttar ekki. Nei, hluta mamma á hann. Ég fann hann. Allar að eiga. Nei, ætla að láta mér inn í náttúrufræðstofunum. Nei. Það er að kyssa hann að bringa. Það er að koma land. Það er að kyssa. Ertu takk alveg vídeo? Nei, það er að photoshopa. Sandlófa og rauðbyrstingar saman. Hérna hún veitu, hérna, já. Þetta var að taka gáma og besta af aðvíkjur. Þetta er klart bara að reyfa sig. Þetta er eftir ekki neitt. Sem er það að senda? Það er æður svo fyrir. Ég er í á, svo er annars stofið uppið.